ب le système musculaire. في الفصل الأول le système nerveux, nous avons vu que les muscles, ils ont un rôle dans la réalisation des mouvements, soit volontaires ou bien des mouvements involontaires. Après quoi? Après la réception d'un influx nerveux moteur. Cet influx nerveux moteur qui se crée ou bien qui élabore soit dans l'encéphale, dans le cas de la motricité volontaire, ou bien dans la moelle épinière, dans le cas de la motricité involontaire. Donc, les muscles, après la réception d'un influx nerveux moteur, ils réalisent des mouvements. Donc, في هذا الفصل سوف نتعرف يعني على العضلات، أنواع ديال العضلات وكيف تقوم العضلات بالقيام بالحركات، سواء كانت حركات إرادية أو الحركات اللا إرادية. Donc, ou bien cette leçon, on va le divisera en quatre parties principales. Dans la première partie, nous parlerons sur les types de muscles qui composent le corps comme une introduction. Dans la deuxième partie, on va présenter les principaux éléments qui interviennent dans la contraction musculaire. Partie numéro 3, dans cette partie, on va identifier quelques propriétés qui sont liées aux muscles squelettiques. La partie 4 qui concerne la détermination de la structure cellulaire des muscles. La dernière partie, dans cette partie numéro 5, on va présenter l'importance de la circulation sanguine pour assurer les éléments ou bien les besoins nutritifs nécessaires pour la contraction musculaire. Et enfin, on va aussi présenter les synapses qui sont indispensables pour la transmission des influx nerveux moteurs vers les fibres musculaires. Donc maintenant, passons à la première partie. Dans cette partie, on va étudier d'abord les types de muscles qui composent notre organisme. Donc, les muscles qui forment notre, ou bien qui constituent notre organisme, est divisé en trois types. Premier type qui s'appelle muscle cardiaque. هذا النوع رأينا في الدورة الأولى في الدرس ديال الدوران، لقينا بأن القلب كيتكون من نوع خاص من العضلات اللي كتخلي القلب أنه يدير le systole et le diastole، الانقباض والانبساط، وسميناه le myocarde. إذن داك le myocarde واللي كنسميوه muscle cardiaque. Deuxième type qui s'appelle muscle lisse، عضلة الملساء. هاد العضلات هما اللي كنلقاوهم على مستوى الأنبوب الهضمي، المعدة، المريء، ثم الأمعاء الدقيقة والغليظة، إضافة كذلك إلى العروق ولا الأوعية الدموية. إذن هاد العضلات هي التي نسميها بعضلة الملساء، muscle lisse. Troisième type qui nous intéresse، إذن حنا اللي كيهمنا في هاد الدرس هو هاد النوع الثالث اللي كيتسمى muscle squelettique. لماذا يسمى بهذا الاسم ولا لماذا هاد العضلة تسمى بهذا الاسم؟ هنا إلا كتلاحظوا معايا هاد العضلة من هاد النوع الثالث كيكون مرتبط بالعظام ولا بالهيكل العظمي. Donc tous les muscles qui sont liés Avec les os, ils s'appellent des muscles squelettiques. D'accord? Donc, en résumé, donc notre organisme est constitué de trois principaux muscles: squelettiques, lisses et myocarde ou bien muscle cardiaque. Donc, en passant à étudier les muscles squelettiques et leur rôle dans la contraction musculaire. Donc كما قلت لكم سابقا بان هاد العضلات كيتسموا عضلات هيكليه squelettiques، نظرا لان هاد العضلات ترتبط بالعظام، والعناصر التي تربط العضلات بالعظام، c'est-à-dire les éléments qui fixent les muscles sur les os, ils s'appellent des tendons، الأوتار هما هادو. Donc les éléments qui se situent dans les deux extrémités du muscle. Et بالنسبة ل le bras، كنلاحظوا بأنه كيرتبط مع عضلتين، l'un qui se situe dans la partie antérieure et l'autre qui se situe dans la partie postérieure. Le bras qui existe dans deux états, soit l'état de flexion، هي هذه اللي ممثل عندنا في الوثيقة، ou bien l'état d'extension اللي غادي نلاحظوها فيما بعد. غادي نحاولوا نحددوا العناصر اللي كيتدخلوا في التقلص العضلي واللي كيساهموا في حركة الثني، la flexion، ولا حركة البسط اللي غادي نلاحظوا فيما بعد، البسط ديال اليد ولا la flexion de l'avant-bras. اذا كما قلت لكم عندنا عضلتين اماميه وخلفيه كلها مرتبطه مع العظام بواسطه الاوتار اللي كيكونوا في الاطراف ديال العضلات. وهنا الا كنلاحظوا ان عدد الاوتار يتغير من عضله الى اخرى. غادي نبداو بهاد العضله هذه. عندنا الا حسبنا عدد الاوتار، on va trouver que ce muscle, il contient seulement deux tendons. عندنا هنا واحد هو الوتر الاول، الوتر الثاني. اذا في la totalité عندنا وترين، وغنسميو هاد العضله biceps، ثنائية الرأس. لماذا سميت بهذا الاسم؟ لأن هذه العضلة تتوفر فقط على وترين في كل، يعني وتر في كل طرف. Par contre, deuxième muscle qui se situe dans la partie postérieure des bras, ce muscle, il contient trois tendons dans la totalité. عندنا الوتر الأول، الوتر الثاني، ثم الوتر الثالث. إذا عندنا ثلاثة ديال الأوتار، وكنسميو هاد العضلة triceps، ثلاثية الرأس. إذا قلت لكم الاسم ديال العضلة كيكون نسبة إلى عدد الرؤوس ولا عدد الأوتار التي تتوفر عليها كل عضلة. هذه عندنا فقط وترين، إذن هما اللي كيقوموا بتثبيت العضلة على العظام، بينما العضلة الثانية، يعني ال triceps، كتكون مرتبطة بثلاثة أوتار، واحد الوتر هنا ثم وترين في الأعلى. Donc maintenant, on va étudier les mouvements réalisés par l'avant-bras et on va déterminer le rôle des muscles squelettiques dans ces mouvements. D'abord, l'avant-bras est existent dans deux états différents. Premier cas qui s'appelle la flexion. ثاني et deuxième cas qui s'appelle l'extension، البسط. إذن عندنا هنا الذراع ولا الساعد كيقوم بحركتين، الأولى تسمى الثني، هي هذه دابا الثني، ثم الحالة الثانية هي البسط. إذن سوف نقوم بدراسة العناصر المساهمة في هذه الحركات، الثني ثم كذلك البسط، ثم سوف نلاحظ الحالة التي تكون فيها العضلات، يعني ثنائية الرأس اللي كتكون في الأمام وثلاثية الرأس اللي كتكون في الخلف. هذه biceps، أخرى triceps. و vous remarquez également que ces muscles sont tous liés au squelette par des tendons، أوتار، وعدد الأوتار هي اللي كيعطي الاسم العضلة. إذن كما قلت لكم في القراءة الأولى، غادي نبداو بالبسط. Donc, lorsque vous constatez ces deux muscles, vous remarquerez que ces muscles sont présentés dans différentes situations. هذه كتكون dans l'état de contraction، يعني كتكون متقلصة. إلا بغينا نعرفو العضلة هل هي في حالة تقلص أو العكس، يكفي فقط ملاحظة الطول ثم السمك. إلا كان الطول يعني منخفض والسمك طول la longueur، السمك ال diamètre، إلا كان الطول منخفض والسمك مرتفع، في هذه الحالة كنقولوا بأن العضلة متقلصة et contractée. في المقابل إلا كان الطول مرتفع والسمك منخفض، في هذه الحالة كنقولوا بأن العضلة منبسطة، يعني العكس ديال contractée غتكون décontractée. هذه في حالة الثني dans l'état de la flexion, vous constatez que biceps il est dans un état contracté. Par contre, le triceps existait dans l'état décontracté. Donc la situation s'inverse lors de l'extension des bras. هنا في حركة البسط يعني العملية تنعكس. لاحظوا معايا هنا ثنائية الرأس كتولي منبسطة décontractée، في المقابل يعني ثلاثية الرأس كتكون مرتخية ولا منبسطة décontractée. هنا la situation s'inverse. Ce qui explique que ces deux muscles, ce sont des muscles antagonistes. Antagonistes. إذا هنا لاحظوا في الثاني هذه كتكون contractée، الأخرى كتكون décontractée، وفي l'extension يعني في البسط كيوقع العكس. لأن هنا كنقولوا بأن هاد les deux muscles ce sont des muscles antagonistes. Antagonistes يعني متعارضة. لماذا تسمى هاد العضلات بالعضلات المتعارضة؟ لأن هاد العضلات ديما كيكونوا في حالتين متعاكستين. إذا كانت هذه متقلصة الأخرى كتكون منبسطة، يعني هذه contractée الأخرى كتولي décontractée. في l'état الأولى ديال la flexion كيوقع العكس، ثنائية الرأس كتكون contractée، l'autre elle est dans l'état décontracté. D'accord؟ كنسميوهم عضلات متعارضة، les muscles antagonistes. Antagonistes. C'est-à-dire que ces deux muscles, ils sont dans l'état différent ou bien dans différentes situations. D'accord? Pour que des mouvements se produisent, il est nécessaire d'interférer d'autres éléments. إذن في هذه الفقرة هذه غادي نحاولوا نحددوا العناصر الأخرى التي تتدخل في حركة الثني والبسط. Donc, comme vous avez vu que l'avant-bras il réalise deux mouvements, la flexion et l'extension, et que ces deux mouvements se produisent à ce niveau. Vous remarquez que cette partie, c'est la partie de la rencontre entre deux os, ou bien la zone de contact entre deux os. Cette zone, ou bien cette partie qui s'appelle l'articulation, المفاصل. بالنسبة للحركات، يعني الحركات ديال الذراع ولا حركات ديال العضو كما بغى يكون، هاد الحركات دائما تحدث على مستوى المفاصل، يعني المفاصل اللي هي منطقة التقاء العظام. Donc une articulation correspond à la zone de contact entre deux os. إذا العنصر قلنا بأن العناصر اللي كيتدخلوا في الثاني، يعني la flexion et l'extension، في الاول قلنا بان كاينين deux muscles antagonistes, biceps et triceps، اضافه الى العنصر الثالث اللي هو l'articulation. ثم هنا الا كتلاحظوا على مستوى المفاصل، il y a d'autres éléments. Donc هنا عندنا واحد العنصر باللون الابيض، ثم عنصر باللون يعني الازرق الفاتح. Donc l'élément qui se situe dans les extrémités des os, donc ces extrémités qui contient une partie très lisse qui s'appelle cartilage articulaire، الغضروف المفصلي. إذا بالنسبة لهاد المادة، كما قلت لكم، كتكون ملساء وكنلقاوها يعني في النهاية ديال العظام الطويلة، يعني في الأطراف ديال العظام ولا في الرؤوس ديال العظام الطويلة، كتكون هاد المادة اللي كتسمى الغضروف المفصلي. Et aussi on trouve un élément de nature liquide qui s'appelle la synoviale articulaire، الزلال المفصلي. L'existence de ces deux éléments au niveau des articulations et que ces deux éléments, ils ont un rôle dans la facilité des mouvements et pour ne pas se produire des frottements entre les os au cours des mouvements. D'accord? إذا هنا بالنسبة لهاد المادتين عندهم الدور ديال تسهيل عملية انزلاق العظام على مستوى المفاصل، يعني عدم حدوث الاحتكاك بين العظام كيكون بسبب يعني هاد المادتين، يعني هما اللي كيمنعوا الاحتكاك وبالتالي كيسهلوا عملية انزلاق العظام لتحدث حركات الثاني ثم كذلك حركات البسط. عندنا هنا biceps. En résumé، عندنا في العناصر les éléments qui interviennent dans la flexion et l'extension. عندنا هنا deux muscles antagonistes, biceps et triceps, et on a dit que les mouvements se produisent au niveau d'articulation et que ces mouvements musculaires sont facilités grâce à la présence. De ces deux éléments. Donc, en résumé, pendant l'extension, le biceps est décontracté et le triceps est contracté. Et pendant la flexion, le biceps est situé dans, ou bien exister dans la situation inverse. Donc, on peut déduire que ces deux muscles contrôlant des mouvements opposés, on dit qu'ils sont antagonistes, متعارضة، لأن ديما كيكونوا في حالتين متعاكستين، إلا كانت وحدة متقلصة الأخرى كتكون منبسطة والعكس. Et ces mouvements musculaires sont facilités grâce à la présence des tendons et d'autres éléments et aussi de la synovie articulaire. Merci pour votre attention et rendez-vous dans une autre vidéo.